Halo, my own channel di sini. Hari ini kita akan coba memperbaiki ini laptop, notebook ini penampakannya Acer Aspire One. Notebook ini mati atau mati total. Mati total. Nah, coba kita tes dulu. Sorry ini power supply-nya, jas adaptornya ya 19 volt. Cas dulu. Yuk, mati. Kosong. Kosong. Notebook ini katanya sih sudah dibawa ke ada orang yang sudah coba untuk memperbaiki, tapi nggak tahu bagaimana. Jadi dikirim ke saya untuk saya cek. Kita buka dulu. Kita buka biar periksa. Kalau untuk bukanya saya pause videonya dulu. Kita buka video ini. Kita buka dulu, buka semuanya. Setelah itu obengnya di mana ya? Obengan. Saya pause dulu ya. Pause sedikit videonya. Sudah dibuka mur-murnya semua, bautnya. Buka ininya dulu. Kok susah ya? Pause lagi. Oh, ternyata salah. Ini belum. Dari tadi saya paksa tapi ininya baut di belakangnya belum sama sekali. Waduh, sialan, hampir saja. Sialan. Ingat teman-teman, jangan buka bautnya setengah-setengah kayak saya ya. Seperti saya ya. Soalnya ini saya sudah buka di sini, tapi di belakangnya belum sama sekali. Ini loh tadi. Nah, ininya belum. Jadi tidak bisa dibuka. Sekarang buka casing belakangnya. DDR3.
Jangan kau cabut harddisknya dulu, hardnya dicabut. Ya, ternyata tidak baut. Ini sebenarnya bautnya ada, tapi ya seperti yang dikatakan sudah pernah dibuka. Baterainya juga saya sebenarnya salah, baterainya wajib dicabut dulu baru barang-barangnya dicabut satu-satu. Bingung. Sudah, ternyata sudah. Ini kan gampang toh, gampang ya. Ini ramnya juga, keyboardnya dilepas. Buka dan untuk dites. Ini satu, bautnya cuma satu. Ini tidak ada, ini tidak ada, ini juga tidak ada. Wah, ini bahaya ini. Aduh, dicabut lagi. Sudah, ini juga dicabut, ini juga dicabut, ini juga dicabut. Oke, dan mana lagi? Ininya dilepas. Ya, dilepas. Ya, oke, sudah semua. Oke, ya, oke kan? Sudah selesai, mainboardnya sudah saya cabut. Saya simpan dulu rangkanya. Saya simpan. Ambil power supply, cas adaptornya. Data adaptornya saya ambil. Adaptornya diambil 19 volt. Cas lagi. Kosong. Ini ada LED indikator di sini. Ini dalam sini. Ya, itu. Tapi tidak ada respon. Kita tes tegangannya masuk dulu. Tegangan masuknya 0, 3 voltnya, cari tegangan 3 voltnya, 0 juga. Lima volt, 0, 2 volt, 0. Aduh. Nah, sudah tegangan 3 volt tidak ada, 5 volt tidak ada, 2 volt untuk standby tidak ada. Inputnya juga kosong. Ini berarti ini sedangkan arus dari adaptor charger ada. Kita suntik tegangan dulu. Kita coba suntik tegangan. Masuk dulu ini soket ininya. Ada arusnya, tegangannya ada. Ini ada.
ada koneksi antara sini sama soket ini, dari charger, kepala charger sama soket untuk masuk ke sini ada koneksi, tapi tidak ada respon sama sekali. Coba kita suntik tegangan 19 volt dulu. Suntik tegangan 19 volt biar kita bisa tahu apakah apa yang masalahnya dari mana suntik atau coba kita sambung. Coba dulu kita sambung dari sini. Ini cuma satu. Wah, ini cuma 1 volt. 0,01. Apakah mungkin benda ini yang rusak? Tapi kan ada, apakah mungkin? Tapi kan ada ini. Apakah mungkin ya? Coba kita ganti ini, ganti kepalanya dulu. Coba kita cari kepala lain. Ini saya coba pakai kepala ini. Pakai kepala barang benda lain, coba saya charger dulu. Kepalanya dulu coba saya pakai. Coba kita tes dulu apakah bisa. Coba kita taruh dari sini langsung dari, tidak usah menggunakan ini. Saya mencoba langsung dari ini, untuk dapat mungkinkah itu yang rusak, kepala chargernya yang sudah tidak bagus atau gimana. Soket sambungan untuk charger yang mungkinkah dia error. Coba saya coba pakai test meter, pakai power DC 16 volt 15 volt untuk mengisi. Coba tes ukur dulu. Responnya juga kosong. Coba kita sambung, ya, sambung kepala casnya dulu dan cek tegangan inputnya, tegangan 5 volt 3 volt 5, coba 2 voltnya. Ada teman-teman, ada, lihat 2 voltnya ada. Oke, 2,8 pas, berarti semoga 5 voltnya ada, 3 voltnya juga ada di sini. Berarti 5 voltnya ya lengkap sudah.
Ini dia masalahnya. Ternyata ini ternyata teman-teman semua, ternyata soket inputnya coba saya tes hidupkan. Ini yoi, hidup lah sudah. Ini ini ternyata soket fan-nya juga sudah aktif. Ternyata soket ininya fan-nya sudah hidup. Ternyata soket baterainya ya, ininya yang rusak, bermasalah. Jadi kita coba pasang harddisk untuk menghidupkan dulu. Apakah dia sanggup? Saya coba pasang harddisk ke monitor. Tampilan ke monitor dulu. Kabel monitornya sudah saya sambungkan. Nyalakan, hidup. Mungkin teman-teman bisa dengar ini suaranya ya, itu lihat sudah. Oke, ternyata berhasil. Ya, kalau begitu berarti kesimpulannya bahwa soket dari baterai dari charger, kesimpulannya bahwa soket dari charger yang ini yang rusak. Coba kita sambung atau buka. Saya akan coba untuk cabut ini dan gunakan kabel yang lain. Mungkin kabelnya yang bermasalah. Oke. Sekian dulu. Belum sekian. Mungkin itu saja. Jadi sebenarnya untuk laptop atau notebook yang bermasalah itu kita wajib ya, wajib cek dulu tegangan. Itu tegangan wajib ya teman-teman semua. Tegangan wajib itu 3 volt. Iya ya, tegangan wajib itu 3 volt, 2, 3 sama 5. Itu tegangan wajib untuk sebuah ini laptop atau notebook. Itu wajib untuk dimiliki. Nah, jika tegangan-tegangan tersebut tidak ada, ya itu dia, akibatnya mati. Dia tidak akan berfungsi. Notebook atau laptop tidak akan berfungsi. Jadi oke, saya tidak akan ngomong banyak. Saya akan coba ganti kabelnya dulu. Biar lebih sah. Jadi saya pause dulu ya. Oke, kita ini setelah saya ganti soket yang ini ternyata soketnya sudah rusak dan kabelnya juga saya ganti dengan yang model soket ini. Penampakan soketnya seperti ini. Mana ya? Seperti ini yang tadi saya pakai, tapi ini yang baru.
Saya setelah diganti, saya sudah pasang di sini di mainboardnya, dan saya siap untuk jajal. Mungkin tutorial singkat saya tentang mengatasi notebook Acer Aspira One 225522. Sampai sini saja. Dan untuk kedepannya jangan lupa untuk subscribe dan like video ini jika bermanfaat, supaya bisa ada info-info yang mungkin diperlukan oleh teman-teman bisa tahu. Dan juga jangan lupa tinggalkan pesan jika bermanfaat atau ingin tanya-tanya. Jangan lupa di kolom komentar di bawah. Demikian tutorial singkat saya. Terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe-nya sekali lagi. Salam.